Bonsoir tout le monde, chers étudiants, chères étudiantes. اليوم جبتكم le chapitre 2 pour la statistique 2. هذا الشابيتر كي تشوفوه هكذا لي لوا تاعو يتو يبانو لكم صعاب. Mais juste فهموه وديروا certains exercices, c'est bon. هنا عندنا le chapitre 2 ça porte sur les distributions statistiques à deux caractères. شوف الاس 1 قرينا غير les distributions statistiques اللي عندهم un seul caractère. يا l'âge, يا le poids. Ça dépend l'exercice, mais que هنا حنقراو les distributions statistiques à deux caractères. Donc tu vois l'exemple, étude de la régression, l'ajustement et la corrélation. Dans ce chapitre, nous allons étudier les séries statistiques à deux caractères supposés quantitatifs. Donc le caractère اللي عندنا قرينا في الاس ان بلي قدر الكاركتر يكون qualitatif قدر يكون quantitatif. هنا راح ندو غير le quantitatif. Nous pouvons étudier par exemple un ensemble de salariés selon leur salaire et l'âge. Donc, chauffe. Déjà, on a deux caractères, le salaire et l'âge. Nous allons nous intéresser ensuite aux relations éventuelles pouvant exister entre ces caractères. Donc, dans les distributions statistiques, on les relations qui existent entre les caractères. Par exemple, nous la relation qui existe entre le salaire et l'âge. Ou d'autres exemples, c'est-à-dire s'il a une influence sur l'autre ou bien s'ils sont complètement indépendants. C'est clair. Est-ce qu'il y a une influence, est-ce que le caractère a à l'autre caractère ou bien mais ceci peut être traité par l'étude de la corrélation, donc on verra après. نبداو les distributions conjointes, marginales ou conditionnelles. نبداو tout d'abord les conditions conjointes. Soit une population composée de un individu sur lesquels on observe les variables x et y. Les variables comme d'habitude, x1, x2 jusqu'à xk sont les modalités de x, k modalités, y1, y2 yl sont les modalités de y, l modalités. Après, la répartition de n observations appelée distribution conjointe. Elle a l'air conjointe parce que nous avons deux caractères. On a les deux variables x ou y. Galek se présente sous forme d'un tableau à double entrée ou bien d'un tableau de contingence. Parce que l'exemple on les modalités de x on les modalités de y. Donc c'est un tableau à double entrée ou un tableau de contingence. En ligne, ce tableau figure les modalités de x et en colonne figure les modalités de y. L'effectif désigne le nombre de fois que les modalités de x et celles de y ont été observées simultanément. Donc, le nombre de fois les modalités de x ou y. Qui par exemple, on a l'âge moins de 25 ans. Le salaire entre 10 000 dinars et 18 000 dinars. Les salariés moins de 25 ans ont le salaire. Il y a N, l'effectif N. Après, il y a le tableau, la forme y1, y2, yg. هادو دوك يبانو لكم هنا صعاب مخلطه الحاله مي دوك مع ليكزارسيس تشوفوهم يجوكم ساهلين كراف. هاديك y j y l. Après عندنا لو توتال توجور هنايا n1 بوين علاه باسكو هنا x1 توجور هنا 1 1 1 دونك هاد بوين معناتها راهو يتبدل. دونك شوفوا 1 2 j l jusqu'à l هنايا دونك بوين سي بور سا 1 n1 بوين. Après هايليك هنايا شوفوا 1 2 1 1 2 2 1 2 j 1 2 l دونك واش نساو 1 2 بوين باسكو هاد البوين معناتها راهو يتبدل. Et c'est la même chose par rapport à l'autre côté. شوفوا هنا عندنا y toujours 1 هايليك 1 2 i k donc 1 parce que هذا toujours نبداو بالx نروحوا ل y donc هنايا toujours 1 donc واش نساو 1.1 toujours هكذا باسكو على هذا لو 1 ما يتبدلش مي هادو راهم يتبدلوا هاوليك هنايا ثاني 1 2 i k هنايا 2 2 2 غايتيك donc 1.2. Et c'est la même chose هنايا 1.j هنا 1.l هنايا 1k point وهنا 1i point.
Donc هادو les effectifs marginaux de caractère x وهنايا les effectifs marginaux du caractère y. Donc تشوفوا هاد l'exemple اللي نبداو هنايا قال لك le tableau suivant dans la répartition du nombre d'enfants par famille suivant l'âge du père. هنايا شوفوا عندنا les modalités de y nombre d'enfants هايليك moins de 2 enfants 2 à 5 enfants 5 et plus les totaux. هنا l'âge du père هما les modalités de x moins de 25 ans entre 25 et 30 ans 30 ans 40 ans 40 ans et plus. شوفوا هنايا نبداو لناهم ليك هايليك le 150 genre كي تشوفوا بالاعداد سي بلو فاسيل باسكو هكذا يبان مخلط شويه مي في لي زيكزارسيس سي بلو فاسيل ثاني. هايليك لي طوطو حسبناهم نورمال هايليك 100 بلس 20 بلس 5 وهنا لي طوطو حسبناهم نورمال. هادو هما جوغ لو الطابلو تاعنا. دوك تشوفوا كي نشوفوا لي موداليتي لي باردون لي ديستريبيسيون مارجينال دوك تشوفوا شحال ساهلين. عاملك لي ديستريبيسيون مارجينال تاعنا هنايا قال لك ا بارتير دو طابلو دو كونتينجونس هذاك الطابلو اللي وريت لكم دوكايا ولا يسموه ثاني طابلو ا دوبل انتري. Nous pouvons étudier séparément chacune des deux variables après avoir déduit les distributions marginales. Donc قال لك à partir من هذاك الطابلو نقدروا ندرسوا chaque distribution marginale وحدها. دوك شوف عندنا هنا لي distribution marginale de x. Donc هايليك ساعين هنا xi x1 x2 jusqu'à x1 وهنا لي ni point. يا اخي واش قلت لكم هنايا هم ليك لي زيفيكتيف دو x. دونك كيما قلت لكم توجور تلقاوهم هنا توجور تاع لي فاريابل تاع x توجور تلقاوهم هنايا. هايليك ميم باغ اكزومبل لو كان ندو هاد ليكزومبل توجور كي نحوسو على x لي موداليتي تاعهم هم ليك. دونك لي فاريابل تاعها هما هادو ان اي بوين باسكو هادو تاع اكس هاد اي معناتها تاع اكس. هنايا هادو ان بوين جي هنايا معناتها الجي هذا تاع ايغريك. دونك هادو هما لي فاريابل تاعهم. هايديك هنا كيما فهموناهما شوفوا. دونك شوفوا هايديك دينا هادوك لي موداليتي نورمال وهايديك ان اي بوين توجور ان اي بوين باسكو لو اي معناتها تاع اكس. دونك دينا هادوك اللي كاينين من هذا الكوتي شاك فوا هكذا و تاع ايغريك لي ديستريبيسيون مارجينال تاعهم هايديك ان بوين جي توجور باسكو معناتها البوين هذا قلت لكم سا فاري دونك يتبدل وهذا جي معناتها تاع ايغريك. دونك هايديك هنا دينا ثاني هم ليك شوف لي موداليتي لي فاريابل تاعها باردون هايديك 200 345 455 ديناهم هذا الكوتي هذو هما لي ديستريبيسيون مارجينال دو y. Après pour les deux distributions هذو نقدروا نحسبوا لهم لا فاريانس. هايليك قريناها ديجا القانون هذا شفناه ديجا لا somme de xi au carré fois ni sur grand n moins x bar au carré. هاد لا فورمول سهله. دونك بعد ما تخرجوا هاد لي ديستريبيسيون سي فاسيل ثاني تقدروا تحسبوا هذه في لي زيكزارسيس راح نشوفوا كيما نحسبوهم. Après عندنا لي ديستريبيسيون كونديسيونيل. قال لك on appelle distribution conditionnelle de y pour x est égal xi. Donc هاد لي ديستريبيسيون كونديسيونيل كيما تخرجوهم دونك يمدو لكم لا فاريابل تاع x est égal à quoi. Après نتوما تدو وين كاين هذيك لا لين تدو هذاك الطابلو. دونك شوفوا هنايا باغ اكزومبل هذيك هنا باغ اكزومبل y pour x est égal à xi. دونك هنا دينا كان هكذا. دوك تشوف y1 y2 y جي هادو تدوهم نورمال لا لين هادي نورمال باسكو هذا تاع y. ابري حنا قال لك تاع اكس اي. دونك وين نروحو هنايا نروحو لهاد لا لين. دونك راح ندو هاد لا لين ولو كان قالوا لنا تاع اكس 2 ندو هاد لا لين مي بيسك قالنا تاع اكس اي دونك ندو هذيك التوتال ان اي بوين. سي لا ميم شوز بارابور الاكس ديستريبيسيون دو اكس بور y est égal à y j. Donc, نكتبوا x est égal par rapport y est égal y j نكتبوا la distribution les modalités تاعنا normal x1 x2 etc. puis وين نروحوا وين y j وين راهو عندنا y j هادو هما. دونك ندو la distribution هادي ندو هادي باسكو قالوا لنا par rapport à y est égal y j باسكو جور هنا تخرج اون لين هكذا اللي قال لك. مع لي زيكزارسيس تفهموهم كا ان توكا. هايليك واش دينا
un 1J, un 2J, jusqu'à un point J. Après, pour les données représentées dans une distribution conjointe, on peut calculer la covariance de la manière suivante. Donc, on a le canon. مع l'exercice تشوفوا هايديك la somme قبل نحسبوا la somme de xi fois yj fois nij sur grand N moins x bar fois y bar. Donc تشوفوهم مع les exercices تفهموهم bien. Parce que le canon est bien compliqué alors que هو سهل مع les exercices. Après, on a les indépendances et les liaisons fonctionnelles. On s'intéresse souvent à étudier la dépendance ou l'indépendance qui peut exister entre deux caractères x et y ou plusieurs caractères d'une distribution statistique. وتقول لكم يا اخي بعد ما نديرو الديستريبيوشن تاعنا حندرسو اسك كاين une relation entre les deux caractères هادوك. Donc قال لك on distingue en général trois types de liaisons entre les deux caractères x et y. L'absence de liaison ou l'indépendance totale هنا معناتها ما كان aucune relation بيناتهم. La totale liaison ou liaison fonctionnelle هكذا اللي يسموها معناتها هنا كاين une forte relation بيناتهم وهذا الكاركتر هذا كيأثر على l'autre. Ou la relative liaison هنا معناتها la liaison بيناتهم قادرة تكون total قادرة تكون faible قادرة تكون moyen قادرة تكون forte ça dépend شغل لي كاركتر هذوك باسكو ça dépend شحال يأثر على l'autre. C'est pour ça قالك هايديك هنا عطاولكم لي ديفينيسيون تاعهم. قالك l'indépendance totale deux caractères x et y sont complètement indépendants lorsque leur influence réciproque sont nulles. هنا معناتها ما كان aucune influence بيناتهم. La dépendance totale ou liaison fonctionnelle, les deux caractères x et y sont intimement liés de telle manière que la connaissance de l'un implique celle de l'autre. Donc, la liaison relative, la dépendance entre les deux caractères, elle n'est ni nulle ni totale, mais elle peut prendre des valeurs intermédiaires qui sont faibles, moyennes ou fortes. كيما par rapport à la consommation ou le revenu donc ما تقدرش تحدد exactement شحال هو يأثر mais ما تقدرش تعرف exactement شحال يأثر. Après عندنا la régression هنا باش نعرفوا هذيك la relation اللي كاينه entre les deux caractères عاد نقراو l'ajustement ou bien la régression. donc تشوفوا كيما ندرسوه. قال لك l'étude de la régression c'est à exprimer la relation entre deux variables, c'est-à-dire chercher s'il existe une relation entre les deux variables et quel type de relation. Donc هنايا هذا هو البوت تاع هاد لي ليزون كيما ندرسوها بلا جوستومون يسموه لا ريغريسيون ثاني. قالك on distingue trois types d'ajustement. نقدروا بالajustement graphique, l'ajustement mécanique et l'ajustement analytique. نبداو هنا بالajustement graphique. هذا en tout cas ماشي غادي نبداوه بزاف مي عنده علاقه بالajustement mécanique هكذا كان غادي يقولوا لكم رسموه. Donc قالك il s'agit d'analyser la régression selon un nuage de points. هاوليك هذا يسموه un nuage de points هكذا ديال رسموه. قالك on représente un nuage de points de la manière suivante. قالك sur l'axe des abscisses les valeurs de la variable x هنا كيما يسموها c'est une variable indépendante ou explicative. Ou sur l'axe des ordonnées les valeurs de la variable y يسموهم variable dépendante ou expliquée. donc تقدروا تقولوا variable dépendante tout court ou bien variable expliquée, c'est la même chose. Après, il y a la représentation de ces données forme un nuage de points. Ensuite, c'est la forme du nuage qui nous renseigne sur le type de relation qui existe entre x et y. Donc, il y a sous forme d'une droite. Donc, il y a une relation, une liaison linéaire entre les deux variables. Après, il y a indépendant, on a plus ou moins. Mais, genre, il y a les formes parce que une question. Quelle est la forme de nuage de points ou bien. Donc, il y a une liaison forte. En tout cas, généralement, on a de la forme. Mais ça dépend de l'exercice. Donc, il y a des nuages sous forme d'une parabole, on a une hyperbole, on a l'indépendance, on a sous forme d'une droite. Après, on a l'ajustement mécanique. Dans ce cas, deux méthodes peuvent être utilisées. On a la méthode des moyennes échelonnées. C'est genre qui m'a le numéro d'ordre هذاك. Mais elle consiste à diviser la série en plusieurs groupes. Pour chaque groupe, on calcule la médiane pour les valeurs de la variable x et une moyenne pour les valeurs de y. Donc, هنا واش راح يمدولكم la distribution le plus normalement possible ou bien نتوما تجبدوها par les distributions conditionnelles مع l'exercice راح تشوفوا. Donc, on va تحسبوا genre la médiane pour les variables de x et les moyennes pour les valeurs de y. Donc, tout maintenant qui m'a تقسموها وما يمدولكم شحال تقسموها. Est-ce que A3, A2, A4 ça dépend de l'exercice.
ومن بعد تحسبوا هادو. هايليك هنا دوك تشوفوا ان اكزامبل دوكا. هايليك هنايا قالك هايليك مداونا عطاونا اون سيري هكذا نورمال. قالك déterminer l'ensemble des points correspondant au couple x y x y p par la méthode des moyens échelonnés. هايليك نداو لكم النيميرو دوردر. لوردر تاع روا واش معناتها لوردر تاع روا؟ هذا معناتها تقسموها ا3. هايليك عندنا لا سيري هايليك 2 4 6 هنا قسمناها ديجا وهنا رانا قسمناها ديجا. ابري هنايا واش راح نديرو؟ هما البيت تاعهم كاع باش ترسم هاد لي نيواج دو بوين. دونك واش راح نديرو؟ واش قلنا بارابور الاكس واش نحسبو لا ميديان. دونك لا ميديان قريناها ديجا في الاس 1 هي لا فالور اللي تجي في الوسط. هايليك هنا باسكو هنا يمدو لكم جينيرالمون سي دي سيري سي دي ديستريبيسيون ستاتستيك سامبل باسكو عادي بزاف الوقت مي سا ديبون ليكزارسيس راجعوهم هادوك تاع الاس 1 دونك اون سي جامي. دونك هايليك لا ميديان تاعنا هنا 4 هنايا 10. ابري واش عندنا ثاني لا موين. هنايا سي اون موين سامبل سي كو لا نديرو 4 بلس 5 بلس 8 sur 3 هنا 12 بلس 13 بلس 15 sur 3 ورانا حسبنا لا موين تاعنا. خرجنا البوين 1 البوين 2 هنا 4 5.6 هنا 10 13.3 ونرسموهم هاوليك 4 5.6 10 13.3. ابري نرسمو لا droite تاعنا و سي كلا ترسمو هادوك les autres points هنايا باسكو هنا x هنا y ترسمو هادو 2 4 4 5 عامليك لي بوين تاعنا. هذه لا ميثود دي موين échelonnés. عندنا ثاني لا ميثود دي موين موبيل. هذه قالك il s'agit de diviser la série. هنا لا ديفينيسيون تاعها تقول كيف كيف مي كو واش عندك هنايا نفهم لكم ديريكتومون بالاكزامبل باش تفهموا اش عندنا هنايا. قالك شوفوا الاكزامبل هذا تفهموا ديريكتومون لا ديفيرونس انتر هذه وهذه. هايليك عطاونا اون سيري ستاتستيك نورمال x y y t i. تحسب واش قلنا لا ميديان pour les variables de x y و la moyenne pour les variables de y. هنايا واش عندك كو هنا تقسم à chaque fois sur 3 شغل ماشي تقسم sur 3. هنايا قسمناها sur 3 داين هنا لا chaque fois تزيد تقسم sur 3 حتى كي تقرا لا سيري. هايليك باغ اكزومبل ديناها 3 ومن بعد ندو ابارتير من 3 ابري من 3 ابري من 3 هكذا ابري من 3 جوسكا لا فان. هايليك بغي نزيدو من 3. هذه هي شوفوا شحال خرجونا 7 ميديان و 7 موين. دونك هايليك لا بروميير هذه هي الاولى. دونك عندنا 4 ابري لا دوزيام شحال عندنا؟ دونك عندنا 6 ابري شحال عندنا هكذا دونك 8 ابري شحال عندنا 10 ومن بعد 12 ومن بعد 14 ومن بعد 16. دونك هايليك شوفوا شحال قسمناها. ابري بارابور لا موين سي لا ميم شوز كيما قسمتو هذيك تقسمو هايليك الاولى هذا 4 plus 5 plus 8 sur 3 5 plus 8 plus 12 sur 3 8 plus 12 plus 13 sur 3 12 plus 13 plus 15 sur 3 13 plus 15 plus 18 sur 3 15 plus 18 plus 21 sur 3 18 plus 21 plus 24 sur 3. شوفوا شحال خرجونا تاع لي بوين. سي فاسيل. ابري واش نديرو؟ نروحو لو غراف تاعنا نرسمو هادوك لي بوين اللي خرجونا هنايا. هاي اللي خرجت لنا سي اون droite puis نرسمو لي نيواج دو بوين هادوك الاخرين. دونك سي تري فاسيل هاد لاجوستمون ميكانيك بهاد لي دو ميثود. هما اللي يبدو لكم النيميرو دوردر شحال تقسموهم اسكو A2 A4 ولا سا ديبون ليكزارسيس ومن بعد تحسبوا لا ميديان تاعكم لي موين وترسموا لي بوين. سي تري فاسيل هاد لاجوستمون. مازال لاجوستمون اناليتيك لا بروشين فوا ان شاء الله نفهمو لكم. نتمنى يكون فهمتوا اليوم هاد لا فيديو. على بروشين فيديو ان شاء الله.